manibambe ngazo zozibini ukanti silapha eGqeberha okwangoku njengoba ubona mbukeli siphambi kodederhu lwevenkile iBoardwalk nalapho ke ngaphakathi kukho yona indawo yolonwabo nebiza ngokuba yicoffee oyena ke nobangela ubangela into yokuba ube kanti ubona lo mbutho EFF ugongelene apha namhlanje kukuba uzokungenelela kwimpathombi efunyanwa ngabasebenzi kwezi ndawo zolonwabo icoffee kwakunye neBlack Impala ukanti uza kusixelela banzi ngempatho abayifumanayo kubaphathi babo nguye ke nake uXola Njadayi kuthiwa enkosi kakhulu ngokuba kunye nathi kwijelo losasazo lweMpuma Kapa TV siyabulela kakhulu namhlanje iEFF ilapha izothi thethani ngezikhalazo zenu ingaba mhlambi zintoni ezimbi eniphethe kakubi ngazo kulo msebenzi nisebenza kuwo noye wathi kum iminyaka mibini ngokusela usebenzayo mandibulise kokuqala kuba phulaphuli nababukeli siswamu ndiyaqonda kokuba ngaba first of all ndidinga ukuthi big up to uMandi ophangela eBlack Impala uMandi nguye ophume elubala sekunjenjenje namhlanje kungenxa kaMandi oye waphuma elubala esithi noko enough is enough emveni kweminyaka emininzi ehlukumezeka sihleli ke nathi phansi kwalo mhlalo injalo ndidlule ke ngelithi kuyo yonke indlela esisebenza ngayo mandigxininise okokuqala ndithi uzukhumbule sifanele usebenza i8 hours then 145 hours a week but apha emsebenzini kunzima nalondo sisebenza oma 5 hours sisebenza oma 6 hours alright kuyo yonke lonto leyo sinemali esizitsalelwayo ekuthiwa ibrackage waste mandicacise ke yintoni ibrackage kukophuka kweglass eyophulwe icustomer enxilileyo iwaste kokukutya kushiyeka kwibuffet ecoffee sikuqokelele ke sikuse elantweni kwicharity yakhe uyayitsala la mali uLloyd though wasivalela into yokuba ngaba masikutye akakutya then besingazuba nangxaki ubhatala into ebesiyitya but now asiyityi and okunye ke ngoku asibulala ngako uLloyd kukusenzela into yokuba ngaba asizibhatalwa ipublic holiday it's a normal iSunday normal and akalithathi iphepha likagqirha akalithathi iphepha laseklinikhi usebenzisa iphepha likagqirha only ngokokusho kwakhe na uzunixelele kule senti siyipeyayo sizayifumana phi imali uyakwagqirha and okwesibini if 15 it's Friday uzasibhatala yena nge18 on Monday usenza abantwana inkosi siswami. Okay ke bhuti kunye uye wamenshina imali engapha yakwe kwamakhulu asithoba enithi nitsalele ungasichazela banzi ngokuba imali yantoni le yayithathelwa ntoni kuni le mali ndithetha ngayo i950 yimali yama deduction alenyanga sisuka kuyo i300 yeye transport i150 le ndithetha ngayo ba yeye brackage yeye waste i457 cents yeye gas igesi awafika ion ekitchen wasichargela sonke ke ngoku lo gesi na uzunixelele ke ngoku kokuba ngaba wena yeyiphi le coffee okanye yeyiphi le restaurant inegesi inegriller eba off the whole day iba ne flat top zonke ezi zinto zakhe nafuneka uzilayite xa ngaba uza kwenza iorder sitsalelwa lo mali. Okay ke bhuti phambi kokuba ndikuye kuhambe namhlanje imemorandum iye yasayinwa nguGeneral Manager ingaba unqonela ntoni emveni kwale 14 days impendulo ezayithi iphume kuLloyd Mthembu lo ndibuhlungu ke because kwa umuntu lona ebesayina imemorandum ezibanani benimjongile she's shaking and akhondo ingathi kungakho into enokwenzeka but sizawuthi gqolo sinqonqoze coffee asiyekanga ndiphangele coffee but abazondenza nto ngoku sine meeting kathi endizayiattenda pha ecoffee ndifuna ukuva ke ngoba uzawuthini na kwistaff because apha into silwela imali zethu asilwi namqeshi umsebenzi wona siyawufuna but masingahlukumezeki sinabazali ekufuneka sibatyisile sinabantwana ekunida sibasupportile but you tell me kule mali ingaka ayitsalayo uLloyd izawuthini lonto leyo now ndifuna ukuthi ke ndizakho ndijonge wena siswami kule 14 days ndibone ukuba ngaba uzawureacta njani na uLloyd Mthembu. I'm not talking about i-general manager because naye uqeshiwe ecoffee ngoku ususela ngoku sizakhe sijonge uba ngaba uzawuba njani na uLloyd Mthembu then anything further asizuyeka sizawuthi gqolo kumajele ndaba ivalwe icoffee because sesixolele naloo nto ngoba ibinovala icoffee because siyahlukumezeka.
Enkosi kakhulu ke bhuti wami, ndiyabulele ngexesha lakho. Enkosi sisi wami. Nguxola Njadayi ke lowo esithi umsebenzi siyawufuna kodwa kona asifuni ukuhlukumezeka. uLloyd Mthembu ke yena ke nguye umphathi wezindawo zolonwabo zombini, iBlack Impala kwakunye neCoffee. Ke yena unikwe iintsuku nje ezili-14 into yokokubana makaphendule, kwaye i-EFF Victor Gqolo ke kona ukuthi into yokubana ifuna impendulo zicace ca. Manibuyele kuwe studio.